Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Фӕрсӕгӕн дзуапдӕттӕг разынд. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы ӕрзылд республикӕйы ахсджиаг арӕзтадон объектыл. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй разыйӕ баззад. Таймазты Артур та фембӕлд йӕ райгуырӕн горӕтгӕроны районы цӕрджытимӕ. Депутатмӕ социалон фарстатимӕ ӕмӕ алыхуызон курдиӕттимӕ ӕрбацыдысты дыууын адӕймаджы. Ӕндон рельсыты хъыррыст Дзӕуджыхъӕуы хуссарварс. Сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг ногӕй кусын райдыдта. Адӕмыл бацин кодтой, сывӕллӕттӕ дзы ӕддӕмӕ рахизын нал комынц. Тускъаты Таймураз радон хатт ӕрзылд республикӕйы районтыл. Бабӕрӕг кодта тарнизы диспансер, федта арӕзтадон куыстытӕ дзы куыд цӕуынц, уый. Фӕллойгӕнджытӕ дзы змӕлынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй объект декабры кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Ныридӕгӕн диспансеры райдыдтой мидӕггаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дзӕбӕхгӕнӕн доны бынат уыдзӕн 276 рынчынӕн. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта Национ музей. Ам дӕр афӕдзы кӕронмӕ сцӕттӕ кӕндзысты 2000 квадратон метры равдыстытӕн фӕстӕ. Базылдысты фонды ӕвӕрӕнты 678 квадратон метрмӕ дӕр. Кусӕг балцы рӕстӕгмӕ Тускъаты Таймураз бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы алфамблӕйттӕм ӕркӕсын. Фыццӕгӕм сентябры скъоладзаутӕ бахиздзысты ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй ӕмӕ сын дзы хъуамӕ ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уа. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сӕ хӕрзхъӕддзинадӕй министр разыйӕ баззад. Архонкӕйы та республикӕйы хицауады сӕрдар сбӕрӕг кодта фӕлладуадзӕн парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Хъуамӕ фӕуой 12 сентябрмӕ. Уӕд Архонкӕйы цӕрджытӕ кадджын уавӕры бӕрӕг кӕндзысты станицӕйы равзӕрды 180 азы юбилей. Базилдзысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл мемориалмӕ дӕр. Фӕстӕдӕр та Тускъаты Таймураз абалц кодта Беслӕнмӕ Заманхъулмӕ. Сбӕрӕг кодта сывӕллӕтты бынӕттон рӕвдауӕндӕтты цӕттӕдзинад. Алкӕцы дӕр цӕуы 102 бынатимӕ. Хъуамӕ байгом уой 4 сентябры. Республикӕ парахат кӕны, аразӕм скъолатӕ, аразӕм рынчындӕттӕ, аразӕм сывӕллон рӕвдауӕнтӕ. Мӕ бон цы объекттӕ федтам, уыдоны алкӕм дӕр куыст рӕвдз цӕуы, кусынц ма цы рӕстӕгмӕ загътам, уыцы рӕстӕгмӕ уыцы объекттӕ конд ӕрцӕудзысты. Арфӕ кӕнын мӕн ахӕм чи бакуыста, уыцы адӕмӕн. Викторияйы хъомылгӕнинӕгтӕн ног бынаты куыд ӕрбынӕттон сты ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕрты цӕрынц, Уый ма йӕхи цӕстӕй абон федта Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нинӕ Чиплакова дӕр. Йӕ кусӕндоны уӕнгтимӕ аныхас кодта сывӕллӕттимӕ, бафарста сӕ, сӕхи куыд ӕнкъарынц, уымӕй. Хуры тыны бӕстыхай ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Ис дзы ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ хи ирхӕфсынӕн уаттӕ, ӕхсӕвиуат кӕм кӕной, уый ӕмӕ хӕрӕндон. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ 45 баисты. Сабитӕн сӕ фылдӕр ног бынатыл фӕцахуыр ис. Сывӕллӕтты хӕдзары ахуыргӕнджытӕн Нина Чиплакова бафӕдзӕхста, цӕмӕй алы сывӕллонмӕ зӕрдӕмӕ дӕр ӕмбӕлгӕ фӕндаг ссарой. Викторияйы кусджытӕн та хъӕуы ног куысты бынӕттӕ ссарын. Регионалон къуырийы фӕлгӕты Таймазты Артур фембӕлд Ногиры цӕрджытимӕ. Горӕтгӕроны районы цӕрджытӕй дыууынӕй фылдӕр депутатмӕ социалон фарстатимӕ бахатыдысты. Сӕ фылдӕр баст уыдысты нуазыны доны фарстатимӕ, скъолаты цӕттӕдзинадимӕ, кӕйдӕрты бон нӕу сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады сӕвӕрын. Таймазты Артур куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй рӕхджы Ногиры байгом уыдзӕн сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон. Бынат дзы уыдзӕн 280 сывӕллонӕн. Спортивон комплексы тренертӕ дӕр депутатӕй ракуырдтой ӕвзонг спортсментӕн сӕрдыгон рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн баххуыс кӕнын. Сӕ фылдӕр сты фӕкӕсынхъуаг бинонтӕ сӕ ныййарджытӕн арӕх фадат нӕ вӕййы сӕ цоты искуыдӕм арвитынӕн. Зӕрдӕ дарынц, сӕ зындгонд ӕмхъӕуккаг сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы адӕмон артист Иосиф Кобзон. Уый тыххӕй информацион агентадтӕ фехъусын кодтой абон сихорыл. Фӕстаг цалдӕр азмӕ йын онкологон низ тых кӕнын райдыдта. Советон хатыр. артисттӕй иу, Советон эстрадӕйы ирддӕр артисттӕй иу уӕддӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕцис. Цыдис сценӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста йӕ хъӕлӕс ӕмӕ йын йӕ аивадыл иузӕрдион кӕй сты. Уӕдӕ йӕ куыстыл Иосиф Кобзон йӕхӕдӕг дӕр йӕхи никуы атигъ кодта. Дӕсгай азты уыдис ӕппӕт бӕстӕйы ном ӕмӕ цӕсгом. Иосиф Кобзон ӕгӕрон уарзтӕй уарзта Ирыстон дӕр. Бирӕ хӕттыты уыдис нӕ республикӕйы, зыдта ам Ам ӕм ӕдзух зӕрдиагӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕты зӕрдыл ма лӕууынц Беслӕны зынгхуыст сывӕллӕттыл заргӕйӕ Иосиф Кобзоны йӕ цӕссыгтӕ кӕм сӕрфта, уыцы кадртӕ дӕр. Уарзта цард, уарзта аивад, уарзта йӕ алыварс дуне. Иосиф Кобзоныл цыдис 80 азы. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтӕ фембӕлдысты хицауадӕй сӕм сӕ цӕст чи дары, уыдонимӕ. Ахӕм адӕймӕгтӕ алы аз дӕр снысан кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Фӕсивӕдӕн уыдон хъуамӕ ӕххуыс кӕной сӕ дарддӕры царды. Цӕстдарджытӕ арӕхдӕр свӕййынц паддзахадон кусӕндӕтты сӕргълӕуджытӕ. Ахӕм бастдзинад сывӕллӕттӕн сӕ хъысмӕт фенцондӕр кӕны. Рауагъдонтӕ хистӕртӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фӕрстытӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты сӕ дарддӕры ахуыры ӕмӕ куысты фӕндагимӕ баст. Ӕрыгӕттӕй бирӕты фӕнды спортмӕ дӕр ӕмхиц уӕвын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ацы аз сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕй рауагъдонтӕ республикӕйы сты 19 адӕймаджы. Ацы фембӕлд нӕ республикӕйы фыццаг нӕу. Ахӕм фембӕлдты ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн сӕхи ссарын царды мидӕг. Ӕмӕ наставниктӕ архайдзысты фыццагдӕр сӕ социалон адаптацийыл. Махмӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтӕ хъуамӕ уой арӕхдӕр нӕ республикӕйы. Цалцӕджы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаджы станцӕ куы байгом ис, уӕд ыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Йӕ фенынмӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Кар адӕмӕй чи йе ргом бонтӕ ӕрымысыд, чи та йӕ ахсджиаг культурон ӕмӕ хиирхӕфсӕн фӕзындыл банымадта. Цавӕр ногдзинӕдтӕй нӕ сцымыдис кодта ацы зӕронд ног ӕфсӕнвӕндаг, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фыццаг ӕфсӕнвӕндагыл рацыд поезд. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ фӕндаджы былӕй дарддӕр ацӕут. Вагон сындӕггай йӕ мидбынатӕй сӕнкъуысыд. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом нудӕсӕм июлы. Уӕвгӕ дзы ӕппыныдзухдӕр бирӕ адӕм вӕййы. Уый та уымӕн ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы ӕфсӕнвӕндагыл абалц кӕнын канд сабитӕм нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмӕн дӕр ӕхсызгон у. Нӕ райсом райдыдта райсом авд сахатыл. Фӕтезгъо кодтам Дендрарийы, уырдыгӕй рабалц кодтам ардӕм. Сырдтӕн дӕр ахӕрын кодтам. Ӕфсӕнвӕндаг куы ауыдтам, уӕд ӕм нӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууыд. Нӕ фӕфӕсмон кодтам. Алцыдӕр дзы тынг хорз конд у. Ӕрмӕст дзы ӕнуд уыд. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кусӕг балцы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндагмӕ ӕрбацыд республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Сбӕрӕг кодта куыстыты хӕрзхъӕддзинад, поездтӕ цы депойы дарынц ӕмӕ вагӕтты уавӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд сты, фӕлӕ рабӕрӕг кодта, бакусын кӕуыл хъӕудзӕн, ахӕм аиппытӕ дӕр. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕрмӕст поезды рудзынгӕй мӕм цытӕ разынд, уыдонӕй мӕ зӕрдӕ бамӕгуыр, фӕлӕ уый фӕдыл дӕр разамонӕгимӕ ӕрдзырдтам, ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Фӕзындзӕн дзы цыдӕр фӕлгонцтӕ, кӕцытӕй сывӕллӕтты зӕрдӕ поездыл цӕугӕ райдзӕн. Рудзынгӕй сын кӕсӕн ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаджы станцӕйы ма ис ахуыргӕнӕн кълӕстӕ дӕр. Ам скъоладзауты зонгӕ кӕнынц ӕфсӕнвӕндӕгты къабазы куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Раттынц сын поезды машинисты бынаты ӕрлӕууыны бар, афтӕмӕй бӕлццӕтты кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм бахӕццӕ кӕнын. Ахуыртӕ вӕййынц октябрӕй апрелмӕ. Апрелы та сывӕллӕттӕ раттынц фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕ цӕуыл сахуыр кодтой, уый рабӕрӕг вӕййы. Уый фӕстӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынц практикӕйы. Ацы аз фӕлварӕнтӕ 633 сывӕллоны радтой. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыртӕ цымыдисаг ӕмӕ пайда сты. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕй ӕрвитынц, уый дӕр бирӕ аргъ у. Ахуыргӕнгӕйӕ канд сӕхи нӕ ирхӕфсынц, фӕлӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, ног дӕсныйадимӕ зонгӕ кӕнынц, бавзарынц, цы у ӕфсӕнвӕндаг, цӕмӕй ӕмӕ куыд арӕзт у, цавӕр дӕсныйӕдтӕ йӕм хауынц. Ӕртыккаг аз та сӕ дӕснытӕ аразын райдайӕм. Ис нӕм алыхуызон къордтӕ, иууылдӕр сты дӕсныйадимӕ баст. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг байгом 1968 азы. Йӕ дӕргъ ӕртӕ километры у. Поездыл дыууын минутмӕ ацӕуы. Уӕдӕ билеты аргъ дӕр зынаргъ нӕу, 75 сомы. Цыппар азы онг сывӕллӕттӕ поездыл лӕвар цӕуынц. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндагӕн йӕ сӕрдыгон рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныры онг кӕд поездыл алы бон дӕр ацӕуӕн уыд, уӕд ныр та ӕрмӕстдӕр хуыцаубоны. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг куы байгом ис, уӕдӕй абонмӕ дзы ӕхсызгонӕй спайда кодтой 4000 адӕймаджы. Уый ӕрмӕстдӕр иу мӕймӕ. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ поезд адӕмӕн уарзон ссис, уый та сын тынг ӕхсызгон у. Сӕ тыхыл сын тых ӕфтауы ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕны хуыздӕр кусынмӕ. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, сӕ балцытӕ бонӕй-бонмӕ цымыдисагдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхӕм абон ахсджиагдӕр темӕтӕй иумӕ. Сывӕллӕтты хӕдзар Виктория кӕм уыд, уыцы зӕххыл уыдзӕн ахуырадон бӕстыхай. Йӕ раздӕры хъомылгӕнинӕгтӕ та уал зонгӕ кӕнынц сӕ ног цӕрӕн бынӕттимӕ. Уыдӕттыл абон ӕрдзырдтой газет «Слово-йы» пресс-центры. Архайдтой дзы, ацы хъуыддаг цымыдисаг кӕмӕ кӕсы, уыдонимӕ бӕрнон кусджытӕ. Блогертӕ ӕмӕ уацхӕсджытӕ ныр цыппӕрӕм бон дзурынц, сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгты изӕрыгон кӕй аластой, ууыл. Абон сын фадат уыд сӕ фӕрстытӕ комкоммӕ бӕрнон ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты уӕнгтӕн раттын. Ахуырады министр Азымты Иринӕ ма иу хатт бамбарын кодта, сывӕллӕтты кӕнӕ кӕлӕддзаг бӕстыхайы ныууадзын хъуыд, кӕнӕ та сӕ ӕндӕр ранмӕ раласын. Викторияйы цӕрынӕн бӕззы ӕрмӕстдӕр ӕхсӕвиуаты иунӕг корпус. Иннӕтӕ сцалцӕг кӕнынӕн стыр ӕхцатӕ хъӕуы. Уыйбӕрц фӕрӕзтӕ та нӕй. Иннӕ фарста – хӕринаггӕнӕн блок. Уый сывӕллӕтты хӕдзары исбон дӕр нӕу. Кӕйдӕр исбон цалцӕг кӕныныл та паддзахадон ӕхцатӕ хардз кӕнын раст нӕу. Исчи зӕгъдзӕн, ног саразут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ам дӕр ис фиппаинӕгтӕ. Хӕрӕндон саразыны фаг зӕхх дзы нӕй. Уымӕ гӕсгӕ бауынаффӕ кодтой сывӕллӕтты хуры тыны ӕрцӕрын кӕнын. Уым се ппӕты фаг дӕр бынӕттӕ ис, домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц. Тот земельный участок, которым мы располагаем, не позволяет там какое-то дополнительное новое строительство. Оно просто не пройдет, ни проект не пройдет экспертизу, ни разрешение на строительство мы не получим. Йӕ хъуыдытӕ загъта зӕххыты ахастдзинӕдты ӕмӕ паддзахадон исбоны министр Тедеты Руслан дӕр. Ӕмбарын кодта, ӕхсӕвиуаты корпус кӕм лӕууы, уыцы зӕхх ис хӕрзаудӕн фонд Лӕвары хаццоны. Дыууӕ азы размӕ ногарӕзт бӕстыхай радта сывӕллӕтты хӕдзарӕн. Фӕлӕ хӕринаггӕнӕн корпус ис кӕддӕры профцӕдисты зӕххыл. Уӕд ӕй фондз хицау аивта. Цӕмӕн афтӕ рауад, зӕгъгӕ, бафарстой республикон профцӕдисты сӕрдар Хъесаты Таймуразы. Нӕ йӕ басусӕг кодта, нудӕсӕм азты кӕрон сӕ организацийы бӕрны цы зӕххытӕ уыдысты, уыдон уӕйгонд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ Виктория кӕм ис, уым раздӕр уыд лагерь «Ракета». Ӕрдӕгкалд уыд ӕмӕ йын коммуналон лӕггӕдты аргъ зынаргъ уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ ауӕй кодтой. Афтӕмӕй хӕрӕндон кӕм ис, уыцы зӕххы хай дӕр чидӕр балхӕдта. Журналистты ма базонын фӕндыд сывӕллӕтты хӕдзары кусджытӕ цы фӕуыдзысты, уый. Уымӕн дӕр райстой хуымӕтӕг дзуапп. Специалисттӕн куыст ссардзысты. Фембӕлды кӕрон та йӕ архайджытӕ фӕбӕрӕг кодтой, ахӕм ӕргом ныхас арӕхдӕр кӕнын хъӕуы, уӕд дам-думтӕн дӕр бынат нӕ уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы фӕзынд ног партӕтӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ахуыргӕнӕндоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм рагӕй бӕллыдысты. Хъӕдырмӕгӕй ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн сын баххуыс кодта Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Битарты Алик. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын сӕ ӕрбаластой. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ сӕ сӕхӕдӕг зӕрдиагӕй равӕрдтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бирӕтӕн ис кӕстӕр хотӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ уыдон дӕр ацы партӕтӕй хъуамӕ спайда кӕной. Асӕ сарӕзтой уый фӕдыл ног кълӕстӕ. Фаг нын нӕ кодтой кълӕстӕ, скъоладзаутӕ фылдӕр уыдысты ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бахъуыдис ног стъолтӕ ӕмӕ бандӕттӕ уыцы кълӕстӕн. Донецкӕй уазджытӕ ӕрфысым кодтой Ирыстоны. Сты ӕвзонг спортсментӕ. Нӕ республикӕйы сты ӕртӕ къуырийы ӕмӕ се нкъарӕнты дзӕкъулы бынат нал баззад. Сывӕллӕттӕ цӕрынц алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысы. Уый сын сӕ тыхыл тых ӕфтауы. Абон та сын сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуыл экскурси. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уӕвгӕ, сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ рӕстӕгмӕ сармадзанты нӕрын ӕмӕ нӕмгуыты хсид кӕй нал хъусынц. Нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг равдисынмӕ мах дӕр цӕттӕ стӕм. Автоматтӕ ӕмӕ бомбӕты гӕрӕхтӕй дард. Донецкы сывӕллӕттӕ дӕрддзӕф сты ахӕм мыртӕй, сӕ фӕстаг бонтӕ ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Тынг ӕхсызгон сын у, рудзгуытӕй сӕм нӕмгуыты къӕр-къӕр кӕй нӕ хъусы. Цытӕ бавзӕрстой, уый сын сӕ зӕрдӕтӕ срисын кӕны. Цӕгат Ирыстоны сын сӕ уды хъӕдгӕмттӕ бадзӕбӕх кодтой, ӕдас ран кӕнынц тренировкӕтӕ, тезгъо кӕнынц ӕрдзы хъӕбысы. Сӕ цӕстытӕ нӕ исынц Ирыстоны алӕмӕты ӕрдзӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ирон чъиритӕ, куыд кӕнгӕ сты, уый сын равдыстой. Абон та Дзӕуджыхъӕуыл ӕрзылдысты. Ӕнӕмӕнг ахӕм цау ӕнӕбафиппайгӕйӕ нӕ баззад. Хъӕлдзӕгӕй йыл сӕмбӕлдысты. Экскурси сын сарӕзтой республикӕйы адӕмты хӕлардзинады хӕдзар. Бафыстам Донецкы ирон адӕмы диаспорӕимӕ Алани хуины. Уыдонимӕ бафыстам ахӕм договор, кӕдонӕй мах кӕрӕдзимӕ цӕудзыстӕм, кӕрӕдзийӕн цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр ӕндӕр ӕндӕр мадзӕлттӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм. Мах уыдыстӕм Тӕмискъы дӕр кӕм улӕфынц, уырдӕм ацыдыстӕм нӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сын уым раарфӕ кодтам. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ Ирыстонмӕ ӕрбафтой, уый тыххӕй бирӕ тыхтӕ бахардз кӕнын бахъуыд. Тынг бацархайдта Битарты Вячеслав дӕр. Ирыстоны цардысты Тӕмисчъы санаторийы, ӕркастысты сӕм дохтыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы фесты ӕртӕ къуырийы. Донецкы ирон адӕмы ӕхсӕнады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕм фӕстаг хатт не рцыдысты. Баныхас кодтой адӕмты хӕлардзинад бынӕттон хӕдзаримӕ ноджыдӕр ӕмгомдӕрӕй кусын. Хъуамӕ адӕмы ахастытӕ кӕной фидардӕр. Ӕркодтам немӕ сывӕллӕтты улӕфынмӕ. Ам тынг дзӕбӕх балӕггад кодтой сывӕллӕттӕн. Стыр бузныг амы хистӕртӕн. Стыр бузныг президент Битаровӕн дӕр, кӕй ӕрхуыдта сывӕллӕтты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕд ӕрхоной, уӕд-иу мах алыхатт дӕр ссӕудзыстӕм. Ахӕм улӕфӕн рӕстӕг сын пайда уыдзӕн. Спортсментӕ ног тыхтимӕ ацӕудзысты хӕдзармӕ. Фӕнды сӕ райгуырӕн зӕхмӕ, фӕлӕ Ирыстон дӕр бауарзтой. Йӕ нывтӕ йын цӕрӕнбонтӕн сӕ зӕрдыл дардзысты. Сывӕллӕттӕ ма уыдзысты Цӕгат Ирыстоны 6 боны, фендзысты ма Фыййагдон ӕмӕ Цъӕй. Балц аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ скӕндзысты алцыдӕр, цӕмӕй сӕ иннӕ аз дӕр бацӕуын бафӕнда. Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕртты. Ныры дуджы бирӕ чингуытӕ бакӕсӕн ис интернеты, фӕлӕ гӕххӕттын чингуытӕ кӕсын чи уарзы, уыдоны нымӕц фылдӕр у. Алагиры цӕрӕг Хосроты Нелли бавдӕлд ӕмӕ сывӕллӕттӕн йӕ хӕдзары байгом кодта сӕрдыгон библиотекӕ. Ӕхсызгон хабарыл бацин кодтой йӕ сыхӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цингӕнгӕйӕ уайынц чингуыты хъайтартимӕ зонгӕ кӕнынмӕ. Нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. Хосроты Неллийы хӕдзары сабыр никуы вӕййы. Сабитӕ дзы райсомӕй изӕрмӕ кӕсынц сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ чингуытӕм. Хӕдзары библиотекӕ байгом кӕныны фӕнд сылгоймагмӕ рагӕй уыд. Йӕ къухы бафтыд йӕ фырты фӕрцы. Уый йын Мӕскуыйӕ рарвыста сывӕллӕттӕн литературӕ ӕмӕ худгӕйӕ загъта, уӕд та хӕдзары библиотекӕ байгом кӕнис. Нелли уайтагъд йӕ сыхӕгтимӕ ауынаффӕ кодта. Ахӕм хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг сырӕзти. Байгом ӕй кодтой кадджын уавӕры, сырх лент дӕр ма алыг кодтой. Ныр мӕйы бӕрц сӕрдыгон чиныгдонмӕ зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Ардӕм фӕцӕуын тынг арӕх, бакастӕн бирӕ чингуытӕ, мӕ зӕрдӕмӕ иууылдӕр тынг фӕцыдысты. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ сыхы кӕй ахӕм библиотекӕ. Дард цӕуын нӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ дзы бирӕ алыхуызон чингуытӕ и. Чиныгкӕсджытӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕ сты. Кӕд нырма Неллийы чингуыты фонд бирӕ нӕу, уӕддӕр сӕм сывӕллӕттӕ рады слӕууынц. Цымыдисӕй фӕкӕсынц сӕ сӕргондтӕм, нывӕфтыдтӕм ӕмӕ сӕ бакӕсынц. Иу саби йӕ каст куы фӕвӕййы, уӕд та йӕ иннӕ райсы. Хосроты Нелли куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаг хорз у. Бастдзинӕдтӕ бӕттынц иннӕ библиотекӕтимӕ дӕр. Сӕ нысан та иу у, цӕмӕй ӕрыгӕтты разӕнгард кӕной гӕххӕттын чиныг кӕсынмӕ. Нелли та фӕнд кӕны йӕ чингуыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Нӕ дуӕрттӕ гом, адӕм цы сывӕллӕттӕ цӕуынц, кӕсынц. Уӕртӕ мӕм бынат нал фӕхауы, уӕртӕ уыцы креслойы фӕбадын, мӕм бынат нал фӕхауы. Адон фӕбадынц, фӕкӕсынц, цы чингуытӕ бакастысты, уыдоны кӕрӕдзийӕн ды дӕр ма бакӕс, цы дзӕбӕх у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ чингуытӕ баивынц, иу хатт фыст дӕр не рцӕуынц, чи цы райста. Иннӕ хатт ирон ӕвзаг, ирон авторты чингуытӕ ирон ӕвзагыл райсдзынӕн ӕмӕ сӕ сывӕрдзынӕн, ис мӕм, ӕмӕ сӕ кӕсдзысты хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Ирон аргъӕуттӕ, нарты кадджытӕ уадз ма кӕсой. Сӕрдыгон библиотекӕ сӕхгӕныны фӕнд кӕнынц 35 августы. Арӕзт ӕрцӕудзӕн цымыдисаг концертон программӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ацӕудзысты скъоламӕ. Нелли та кусдзӕн йӕ чингуыты дуне рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕныныл. Фӕндтӕ бирӕ. Уырны йӕ, ахӕм хорз хъуыддагӕн фӕндаг кӕй ис, уый. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр нӕ хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.